Yalah kana ikan dun sanai para jualan Yalah kana ikan dun sanai para jualan olah para juangan pae olah ane paneh kini lada ampe balin duangi nya susah lah kamana kini laka disurakan oi di mano le jawi kini tak kakanyang bagu balo di tengah munggu di malo hati kini indah kasanang ladape pimpinan daerah baru oi takut yang di pantai desa Mui Salimpado pimpinan daerah ranca anggota Santiang Pulau kanyang tak makan kami dibuat nyobain merdeka. oi di mano le jawi kini tak kakanyang bagu balo di tengah munggu di malo hati kini indah kasanang ladape pimpinan pae daerah baru pae Tengki buki lasi gunung ubah tarui mamandang kakayu waro jale mandela mambia upah namun anak sombong juo jale mandela mambia upah namun anak sombong juo
kini gambilah murah pulo malih manggampo badan kami dah dipikirkan orang tua menuruikan sekendak hati dah dipikirkan orang tua menuruikan sekendak hati. Lepehenan dari kayu waro handa aman jalan si ampalu anak atala dia sombong bana tio balai beli baju baru anak atala dia sombong bana tio balai beli baju baru. Kasihan di dalam tanjung diambil anak pasabuki oi nak kandung kanalah untuang ingi elah nak joban saidui oi nak kandung kanalah untuang ingi elah nak joban saidui. Malih manggampo badan kami hutang bila banyak pulo itulah mode anak kini tinggi ruo pak pada boto itulah mode anak kini tinggi ruo pada boto. Hari pagi orang babidu anak ampem para tampaklah orang disalido seria bicarito masuk kami minta kepada apa ibu kasadonyo pae. Ya, betul. Iko kabanan sabananyo ko dapet pinta jo pinto balikanlah kami rabab agak duo indak dapet duo cie jadi juo pae. Dua kali kami meminta balikanlah rabab agak cie pae. Di malah hati kini indah kahibo iko rabab bapinjam pae. Jalankan. Kayak rabab. Anak si pasang dalam limbo mati digolek-golek batang nan bapa sanyo nan di muko
kita minta dari belakang. Onde yo, oi kita minta dari belakang. Bapilin tali rantai, katali sampan di muaro, kirim piting dua alai, oi pitih merah kaduonyo, onde yo, oi pitih merah yo kaduonyo. Mantap, lanjut. Biarlah pandan ditinggalkan, pandan nyola buat dalam sawah. Biarlah badan bajauhan, asa diagiah pitih merah. Onde yo, asa diagiah yo pitih merah. Anak si pasang dalam limbo, mati digolek-golek batang, nan bapa sanyo nan dimunggo, kita minta dari belakang. Onde yo, oi kita minta dari belakang. Pilin bapilin tari rantai, katali sampan di muaro, kirim pitih dua alai, yo pitih merah kaduonyo. Onde yo, oi pitih merah yo kaduonyo. Biarlah pandan dan tinggalkan dalam sawah, biarlah kita bajauhan, asa diagiah pitih merah. Onde yo, asa diagiah yo pitih merah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk penampilan siswa dari MTS Muhammadiyah Suranti. Mereka merupakan siswa kelas 9 ya Bapak Ibu yang sekolah di MTS ini, yang merupakan generasi penerus seniman di Muhammadiyah.